Chwng tabuk thangte thangte hacham rok kai thang tongo. Bono swngnai bo boro thangnai. Omo aswk khe chalo, ma komla chana bagwi se bwswk ma him pura himwi ma thang pura. Hacham rok tongo, twi rok tongo, haino kwbangma. Chwng bo tabuk dol dol thangna bagwi saimaya wng tang ta. Aswk lengya hai, hachal hai, wngya hai wng ta. Dol dol khe thangna bagwi tongthogwi thangma ba ako lengliya ta. Sak kharak wngna kha ang khe. Pura lengsuka. Oro kaisa thendri buphang nugwi kotorma nugwi bathakha. Thendri buphang kotorma tongo, buphang oro haino. Kotorma nungma bo naithotok jaga rok hinwi bathalaikha chanani hinwi. Bini chwng naithotok hinwi bathakya. Chana bagwi se bathago. Thendri chana bagwi. Komla bagan phainai bwrwi rok phaijak oro. Komla bagan phainai rok eko. Norok. Norok komla bagan phai. O borok komla bagan phainai bwrwi rok. Yaro komla suma jaya kho lama rok siniya. Thoi norok bahai ma tongkha komla bagan phainai. Tongthokjak chwng ma phaiwi. Happy, happy. Pura ekdom thik wng tongo, chini sori rok thik wng tongo. Wala re, akhe komla bagan phaiwi. Misko kai phisa kai kwlaiwi, yo lar sisa ma kya, yo kwlaiwi. Ya, chosma rok lar kaisa bai thaka. Ekdom, ekdom hokong tumani chosma. Ba. Buini se last o phai, komla bagan phai, bwthai kwrwi masa o. Ai, masa ya, agwi. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकल। Bwthai maya. Paijak, jora rogo paijak. Ekdom mai phirogo, ekdom bai kasa ya, masa ke. Yala bwrwi sikli, sikli. Ha, bai kasa ya, ma. Yang o jaga bwthai kwrwini bagwi tei oino side o thangna rigina. Ayang bwthai ja tongno. Komla gurna phaijak. Haiphano komla se bwthai kwrwi kha. Oh, la, ba, ba, ba. Bo to, siki chalai, lare, lare. Thaisa, bwthai thaisa no siki chalai. Bo. Isa, ang dikhe di, bono. Sara khe. Eke norok komla bagan phaimani, norok hanja masa, baija masa na, sari hi tabuk. Ang khe je koso sao. Komla bagan phaimani bwsai chokha bo, bwsai khe da, chosma bo 5 lakh dam. Ama hai kheno bagan beraitwi beraitwi bwthai kwrwi wngma bai ma chaliya aswk, hor bung thaka kisa sanja wngkha, thanani phainani nogo thana bagwi kisa sanja wngkha, aboni bagwi auto truck bai se chwng khe auto truck ano kaui ekdom aram khe mwsaui nai tongthogwi thangbai. Kisa sanja bo wngkha ba nogo phirok lai kha ta tabuk jotono auto truck o kalaijak. Ui yang borok kha ano. Naisikhe mwrwi ang khe kobor hai khe mwsai tong. Jan jun ses. Bazar o musuk phalai, musuk gai kaham kaham, de kaham kaham jotono tongo. Hai kheno thangte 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 sanja wngkha. Ang hai kheno gari o bo tongthogwi yakwi mwsawi nai. Hai bachai ma mwsai phano hai bisik jukok phano yak sim phano kolwi nai. Bosong muthubwi twi mostan khai khe mwsai phaikha ta. Aswk no kha ta.